Istighfar kadzab itu istighfar pembuhung. Istighfar pembuhung ini kada mendatangkan apa-apa kepada dirinya, bahkan mendatangkan kutukan. Karena dianggap mengulu-ulu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa istighfar kadzabin itu? Orang yang masih melakukan maksiat tapi minta ampun. Ini sebut istighfar kadzabin. Nah, ini kada termasuk dalam hadis Nabi, siapa nang istighfar dapat ini, dapat itu, kada masuk. Karena ini mendustai Allah Ta'ala. Ambil contoh umpamanya, laki-laki memakai cincin emas itu kada boleh. Kan kada boleh. Ini dosa nih. Nah, amunnya batubat minta ampun itu, amun minta ampun kan dipacul nih. Nah, ampih cincin. Menyesal. Menyesal, cabut cincinnya. Dan dalam hati kada makai lagi. Nah, hanyar astagfirullahalazim. Tadi memakai cincin emas. Minta, nah, ini istighfar nang bujur. Istighfar kadzabin nang kaya apa? Orang nang memakai utas emas kada dicabut-cabut di tangannya, tapi di mulutnya astagfirullahalazim, astagfirullah. Tapi cincinnya emas nah di tangan, minta ampun lawan Tuhan. Itu ngarannya dusta, maulu-ulu Allah Ta'ala. Nah, Allah kada suka itu. Kada suka. Orang nang masih melakukan riba, contohnya nih, sebagian kita nang masih bekerja dengan riba, minjam duit berbunga, maandak duit berbunga, tuh bejalan tuh. Nah, siang malam kan baandak situ duitnya, tapi malam kan astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, istighfar kadzabin ngarannya. Amun tubat tuh ampih ditarik nitu nah, dicabut. Cabut ampih, jangan lagi berurusan ke situ, minta ampun lawan Tuhan. Nah, itu nang bujur. Itu nang istighfar nang memberikan manfaat. Istighfar nang jar Nabi tadi apa? Allah jadikan baginya tiap-tiap kesempitan jalan keluar, tiap-tiap kerisauan itu kelapangan, Allah berikan dia rezeki nang kada terduga-duga. Jadi jangan disalahakan hadis Nabi, aku baistighfar beribu-ribu sehari ja kada mau jua biris urusan. Nah, istighfarnya macam apa? Istighfar bujur atau istighfar dudustaan? Bila istighfar dudustaan aja, kada dapat apa nang disampaikan oleh Nabi tadi. Jadi tobat itu intinya adalah berhenti, jangan lagi. Amun masih aja, amun perkara isuk maulang tuh lain lagi. Isuk taulang pulang tuh kada tahu lagi, isuk tuh urusan kaina. Nang penting saat ini nah, saat kita tobat, saat kita menyesal, itu berhenti dulu. Contohnya tadi umpamanya cincin beutas amas tadi nah. Nah, tahu pada ini dosa, menyesal, nah pacul. Handak lagi memakai dalam hati yang sudah berniat nang kaya itu. Isuk ini tapakai pulang tuh lain lagi kisahnya. Cuma nang hari ini selamat dulu. Perkara isuk itu urusan lain lagi. Isuk kena minta ampun pulang kada jadi soal. Tapi saat itu dia sudah berhenti, dia sudah menyesal, dia sudah punya cita-cita kuat, kada akan maulang lagi. Nah, para muhibbin rahimakumullah, istighfar ini hendaknya itu diucapkan sesudah tobat. Letaknya istighfar itu sesudah tobat. Jadi tobat itu di dalam hati, nah istighfar ini di lisan dan di hati. Kan tobat itu yang pertama menyesali dulu. Itu dalam hati menyesal itu. Nah, menyesal berbuat dosa kepada Allah. Nang kedua, rukun tobat itu berhenti. Nah, berhenti melakukan dosa itu. Nang ketiga, di dalam hatinya itu ada niat, cita-cita kuat, kada maulangi lagi, nah, perbuatan itu. Nah, hanyar imbah itu minta ampun kepada Allah. Hanyar astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Jadi sebagian ulama Ada yang mengatakan bahwa tubat itu rukunnya empat. Nah, tadi menyesal, berhenti, bercita-cita kada maulang, ditambah lagi istighfar. Tetapi yang masyhur, yang kuat pendapat para ulama, rukun tubat itu hanya tiga. Istighfar ini hanya sunat. Itu sebagai hanya simbol bahwa dia telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Misal muntung kita ada tadi menyambat urang, kanapa tasambat urang, tahina urang, mahirangnya nitu awak umpamanya, kan menyambat urang kan itu kada sadar kada. Nah, lalu kita menyesal. Nah, menyesal kita dalam hati tasambat urang tadi, tasambat urang, dan kada lagi nyambat urang nitu, kada lagi, dan baniat di hati kada maulang lagi. Nah, hanyar astagfirullahaladzim, aku minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu istighfar nang memberi manfaat ngarannya, istighfar nang memberi manfaat kepada kita.